né dans un port et depuis mon enfance, j'ai vu passer par là des pays bien divers. Attentif à la brise et toujours en partance, mon cœur n'a jamais pris le chemin de la mer. Je connais tous les noms des agrès et des mâts, la nostalgie, les jurons des capitaines, le tonnage et le fret des vaisseaux qui reviennent, et le sort des vaisseaux qui ne reviendront pas. Je présume le temps qu'il fera dès l'aurore, la vitesse du vent et l'orage certain, car mon âme est un peu celle des sémaphores, des balises, leurs heures et des phares éteints. L'hypore est un parfum dangereux pour les hommes, et si mon cœur est faible et là devant l'effort, s'il préfère dormir dans de lointains arômes, mon Dieu, vous le vouliez, je suis né dans un port. Par l'appel souriant de sa claire étendue et les feux agités de ses miroirs dansants, la mer, magicienne éblouissante et nue, éveille aux grands espoirs les cœurs adolescents. Pour tenter de la fuir, leur effort est stérile. Les moins aventureux deviennent ses amants, et, dès lors, un regret éternel les exile, car l'on ne guérit point de ses embrassements. C'est elle, la première, en ouvrant sa ceinture d'écume, qui m'offrit son amour dangereux, dont mon âme a gardé pour toujours la brûlure, et dont j'ai conservé le reflet dans mes yeux. Quel caprice insensé de tes désirs nomades, mon cœur, ô toi mon cœur qui devrait être là, te fait encore ouvrir la voile au vent des rades, où ton plus fol amour naguère appareilla. Tu sais bien qu'au lointain des mers aventureuses, il n'est point des pays qui vaillent en essor, et que l'horizon morne où la vague se creuse de d'autres pèlerins que les oiseaux du nord. Tu ne trouverais plus à la fin de ta course l'île vierge à laquelle aspirent tes ennuis. Des pirates en ont empoisonné les sources, incendié les bois et dévoré les fruits. Voyageurs, voyageurs, abandonne aux orages ceux qui n'ont pas connu l'amertume des eaux. Sache borner ton rêve à suivre du rivage l'éphémère sillon que tracent les vaisseaux. Le ciel incandescent de millions d'étoiles palpite sur mon front d'enfant extasié. Le feu glacé des nuits s'infuse dans mes moelles, et je me sens grandir comme un divin brasier. Les parfums de juillet brûlent dans le silence d'une trop vaste et trop puissante volupté. Vers l'azur ébloui, comme un oiseau s'élance en des battements fous.
mon cœur ivre d'été. Que m'importe, à présent, que la terre soit ronde et que l'homme y demeure à jamais sans espoir. Oui, j'ai compris pourquoi l'on a créé le monde. C'était pour mon plaisir exubérant d'un soir. Vaisseau, nous vous aurons aimé en pure perte. Le dernier de vous tous est parti sur la mer. Le couchant emporta tant de voiles ouvertes que ce port et mon cœur sont à jamais déserts. La mer vous a rendu à votre destinée, au-delà du rivage où s'arrêtent nos pas. Nous ne pouvions garder vos âmes enchaînées. Il vous faut des lointains que je ne connais pas. Je suis de ceux dont les désirs sont sur la terre. Le souffle qui vous grise emplit mon cœur d'effroi. Mais votre appel, au fond des soirs, me désespère, car j'ai de grands départs inachevés en moi. Vaisseau des ports, steamer à l'ancre, j'ai compris. Le cri plaintif de vos sirènes dans les rades. Sur votre proue et dans mes yeux, il est écrit que l'ennui restera notre vieux camarade. Vous le porterez loin sous de plus beaux soleils, et vous le bercerez de l'équateur au pôle. Il sera près de moi, toujours. Dès mon réveil, je sentirai peser sa main sur mon épaule. Assis à votre bord, éternel passager, il se réfléchira sur les mers transparentes, dans les déroulements d'une fumée errante, parmi les pavillons et les oiseaux légers. L'ennui, seul confident de nos âmes parentes. Le vent de l'océan siffle à travers les portes et secoue au jardin les arbres effeuillés. La voix qui vient des mers lointaines est plus forte que le bruit de mon cœur qui s'attarde à veiller. Ô souffle large dont s'emplissent les voilures, souffle humide d'embrun et brûlant de salures, au souffle qui grandit recourbe les flots et chasse la fumée au loin des paquebots. Tu disperses aussi mes secrètes pensées et détournes mon cœur de ces douleurs passées. L'imaginaire mal que je croyais en moi n'ose plus s'avouer auprès de ce vent froid qui creuse dans la mer et tourmente les bois. Toi qui te connais mal et que les autres n'aiment, quand de vains ornements qui ne sont pas toi-même, afin que ta beauté natale ne se fane, mon âme, par toi comme une courtisane. Lorsque reviendra l'ombre et que tu seras nu, seul devant la nuit qui t'aura reconnu, et loin de la cité dont la rumeur t'offense,
tu te retrouveras pareil à ton enfance, mon âme, sœur des soirs, amante du silence. Oh la pluie, oh le vent, oh les vieilles années, dernier baiser furtif d'une saison qui meurt, et premier feu de bois au fond des cheminées. L'hiver est installé, sans sursis, dans mon cœur. Vous voilà de retour, mes pâles bien-aimés, heure de solitude et de morne à la beurre, fidèle aux lueurs des lampes allumées, parmi le calme oubli de l'humaine rumeur. Un instant, j'ai pensé que la plus fière joie était de m'enfuir, comme un aigle se ploie au lointain rouge encore des soleils révolus, et j'enviais le sort des oiseaux de passage. Mais mon âme s'apaise et redevient plus sage, songeant que votre amour ne me quittera plus. Mon désir suivait la route des steamers qui labourent les flots de nos proies obstinés dans leur hâte d'atteindre l'horizon des mers, où ne persiste d'eux qu'une vaine fumée. Longtemps il s'attarda, compagnon des voiliers, indolent et déchu, qu'un souffle d'aventure ranime par instant faisant osciller le fragile appareil de leur haute mâture. Mais la nuit vient trop vite et ne me laisse plus, pour consoler encore mon âme à jamais lasse, que les cris de dispute et les chants éperdus des marins enivrés dans les auberges basses. Diane, Sélénée, lune de beau métal, qui reflète vers nous, par ta face déserte, dans l'immortel ennui du calme sidéral, le regret de soleil dont nous pleurons la perte. Ô lune, je t'en veux de ta limpidité, injurieuse au trouble vent des pauvres âmes, et mon cœur, toujours là et toujours agité, aspire vers la paix de ta nocturne flamme. Novembre pluvieux, triste au bord des fleuves, qui ne reflète plus le mirage mouvant, des nuages au ciel, des arbres dans le vent, ni l'aveuglant soleil dont nos âmes sont veuves. Faut-il que notre exil sous vos froides clartés conserve d'espoir que le peu que nous laissent les cris des trains de nuit qui sifflent leur détresse quand les rêves sont morts dans les grandes cités?
mer est infinie, mes rêves sont fous. La mer chante au soleil en battant les falaises, et mes rêves légers ne se sentent plus d'aise de danser sur la mer comme des oiseaux sots. Le vaste mouvement des vagues les emporte, la brise les agite et les roule en ses plis. Jouant dans le sillage, ils feront une escorte au vaisseau que mon cœur dans leur fuite a suivi. Ivre d'air et de sel et brûlé par l'écume de la mer qui console et qui lave des pleurs, ils connaîtront le large et sa bonne amertume. Les goélands perdus les prendront pour des leurs. Je me suis embarqué sur un vaisseau qui danse et roule bord sur bord et tangue et se balance. Mes pieds ont oublié la terre et ses chemins. Les vagues souples m'ont appris d'autres cadences, plus belles que le rythme là des chants humains. À vivre parmi vous, hélas, avais-je une âme. Mes frères, j'ai souffert sur tous vos continents. Je ne veux que la mer, je ne veux que le vent pour me bercer comme un enfant au creux des larmes. Hors du port qui n'est plus qu'une image effacée, les larmes du départ ne brûlent plus mes yeux. Je ne me souviens pas de mes derniers adieux. Oh ma peine, où vous ai-je laissé? Voilà, je suis parti plus loin qu'à les Antilles, vers des pays nouveaux, lumineux et subtils. Je n'emporte avec moi pour toute pacotille que mon cœur. Mais les sauvages en voudront-ils? Ô mes moulins à vent, ô mes vaisseaux à voile, qu'est-ce que l'on a fait de vos âmes de toile? Que reste-t-il de vous, hors ces tristes pontons? Mes frégates, mes avisos et mes corvettes, quel souffle divin, vieux moulin, où voit-on tourner comme ici-bas dans le ciel où vous êtes? On a tué bien trop de choses que jamais, desquelles c'est fini maintenant à jamais. Le mari ignorant et vieille m'appelons hante encore mon esprit à travers tous les temps. Je songe des mains sur les mers du Levant. Il vaguait son sauveur que la terre était ronde. Je regrette des paysages de coteaux aux fleuves traversés par des ponts d'eau d'âne. La route poudroyait, comme disait Sarah. Les moulins agitaient leurs 4 bras égaux. Qu'est-ce que l'on a fait de vos âmes de toile? Ô mes moulins à vent, ô mes vaisseaux à voile. Soir de brouillard, en un faubourg du Nord, où j'allais, prenant mon cœur noyé de pluie, j'ai vu,
dans une auberge basse du vieux port, dansaient les matelots de la belle Julie. Le timonier portait sur son épaule droite, exotique et siffleur, un grand perroquet vert. Du maître d'équipage au cuisinier qui boite, tous gardaient dans leurs pas le rythme de la mer. Et déjà gris de stout, de rhum et de genièvre, les plus jeunes, longtemps sevrés de tels festins, écrasés en dansant des baisers sur les lèvres, des filles dont le cœur est tendre au pilotin, aux accents du trombone et de l'accordéon, leurs talons à grand bruit soulevaient la poussière. Mais le mousse, natif de Saint-Paul-de-Lyon, ivre-mort, récitait gravement ses prières. Le cœur lourd de cuisine à l'huile et de piment, Mathéo de Corfou, né d'admiratrice et d'un prince espagnol parjure à son surnom, avec grâce et tirait sa natale paresse. Et Roulis insensible agitait faiblement la hamac du forban dont la pâleur traîtresse, la bouche insidieuse et le regard qui ment, firent périr d'amour tant de nobles maîtresses. Tandis qu'assis en rond, couchés sur le dos, les hommes profitaient d'un instant de repos pour cuver, çà et là, leurs infernales drogues. Et qu'un tout jeune esclave au teint de cuivre clair, qui regardait son voir par un sabot vert, pleurait en évoquant des lacs et des pirogues. Je porte au gros orteil un anneau d'or massif qui me vient de mon père à qui l'avait légué. Un vieillard de grand sens, mais par trop primitif, son oncle maternel, marchand de papegaies. Je porte sur le ventre un tatouage obscène qui grava par ennui dans leur habit heureuse l'esclave préféré, insouciante et vaine, d'un calife éminent et d'humeur scrupuleuse. Je porte dans le dos, à la hauteur des reins, la marque rouge encore d'un coup de boomerang. Outrage inexcusable et grossier à dessein d'un papou qui d'ailleurs le paya de son sang. Mais je porte en mon cœur, à l'abri des atteintes, du temps et de l'oubli, des souvenirs futiles, d'une créole de Saint-Pierre aux lèvres peintes, dont les baisers grisaient comme le vin des îles. Vous pouvez lire au tome 3 de mes mémoires comment, pendant 15 ans captif chez les papous, j'eus pour maître un monarque exigeant après boire qu'au son des instruments on lui cherchât ses poux. Mais je mis à dessein, en narrant cette histoire, plusieurs détails touchant l'infante Laïtou,
fille royale au sein d'ébène ou dents d'ivoire, dont la grâce rendit mon servage plus doux. Depuis que les échos des nouvelles hybrides, qui répétaient les cris de nos amours hybrides, terrifiant la nuit, les marins naufragés s'éteignirent au creux des rivages sonores. Laïtou, Laïtou, te souvient-il encore du seul de tes amants que tu n'aies point mangé? Veux, le cœur brûlé par tous les tabacs de la terre, et mal guéri d'amour nocif et d'alcool, je ne désire plus qu'un endroit solitaire pour finir mes vieux jours, paisibles et sans faux col, le long des quais déserts d'un petit port marchand, où j'attendrai la mort avec une âme sage, en voyant chaque soir s'endormir au couchant le soleil, à travers des mâts et des cordages. Si je contemple le plafond avec tant de mélancolie, gentlemen, avouerai-je au fond le motif de ma rêverie? Lorsque j'ai bu 3 carafons de gin, de rhum et d'eau de vie, Godda, tous ces alcools me font songer à la mère patrie. J'en partis à 20 ans à peine pour acheter du bois d'ébène sur la côte des Somalies. Négrier plus qu'aux 3 quarts ivres, en vérité, je vous le dis, j'ai gardé tout mon savoir-vivre. Lorsque je t'ai connu aux îles de la Sonde, ton sourire, ma sœur, était noir de Bethel. Depuis 2 ou 3 fois, j'ai fait le tour du monde, et je me suis guéri de ton amour mortel. Matelot jovial au mouvement plein d'aise, et très fier, je portais d'un torse avantageux la vareuse gros bleu de la marine anglaise. Enfant, ta passion fut un terrible jeu. Quand je ressonge encore aux nuits de Malaisie, je pardonne à ton cœur ardent qui me brava. Car pourrais-je oublier de quelle fantaisie tu grisas mon ennui sous le ciel de Java, jusqu'à l'instant fatal où mon rival mulâtre me frappa dans le dos un soir avec son Christ. Mais le Seigneur plaça dans ma vie idolâtre un Chinois converti qui me parla du Christ. C'est lui qui m'a conduit par des chemins austères à mériter ma place au nombre des élus, en semant le bon grain parmi toute la terre, comme simple soldat dans l'armée du soleil. L'oiseau de paradis, l'ibis, le flamant rose, le chouca, le toucan, le pie et le piver, et
déployant tour à tour leur plumage d'hiver, volaient sur mon cœur, mais jamais ne s'y pose. La tubéreuse, la pivoine, le jasmin, le lotus de Judée et le lys de l'Euphrate, les plus étranges fleurs, les plus disparates, sous mon regard désenchanté, fan en vain. Je m'ennuie à mourir et ma dernière amante, Viviane, la fée aux yeux couleur d'espoir, périrait sous les coups de mes esclaves noirs, sans distraire un instant le mal qui me tourmente. Attitude. Comme Tycho Brahe qui cherchait des planètes, nous n'élevons les yeux que vers les nuits d'été, pour garder à jamais notre âme et nos mains nettes des vulgaires soucis de notre humanité. Arborant le regard lointain des astrologues qui butent au pavé et tombent dans les puits, nous passons, dédaigneux des abois de vos dogues et jaloux du secret d'un immortel ennui. Le bouton de caraï des mandarins insignes offre peu de valeur et n'a point de vertu auprès du fatidique et plus étrange signe que nous portons, brodé sur nos chapeaux pointus. Et lorsque nous dansons au sommet des collines, autour des feux de joie où nous brûlons nos morts, les moins sots d'entre nous, sans comprendre, s'inclinent. Nous estimons très grands, très puissants et très forts. Dire qu'il nous faudrait vivre parmi ces gens, toujours, et pas moyen de rester solitaire. Pourtant, ils ont leur façon d'être intelligents, lorsqu'ils ne disent rien ou bien parlent d'affaires. Nous étions nés, je crois, pour toute autre planète, mais nul ne l'a compris. Et Dieu, qui pouvait-il? La terre sans amour de ces hommes honnêtes donne fort peu de joie à notre cœur subtil. Au café, bridge à trois. Lorsque nous serons morts, ce sera bien plus grave et pour de bon, nous autres. En attendant, vivons et semblons jusqu'alors ridicules avec nos manières d'apôtres. Alors, faisons les fous, car c'est notre sagesse. Notre raison ne peut ressembler à la leur, et notre âme, si vers leur âme elle s'abaisse, dans leur pauvre plaisir ne trouve que des pleurs. Gens de bien, vertueux et probes, vous, les honnêtes, les prudents, qui ne montrez jamais les dents, gens d'honneur, d'épée ou de rame, gens de bourse et vous, gens de loi, hommes, enfin, qu'on dit nos frères, gardez, nous n'en avons que faire, vos sentiments de bonne loi. Que nous importent vos scrupules et vos soucis votre écueil. Nous ne mettrons jamais nos pas dans vos empreintes ridicules. Car, aux maîtres anciens pareils, nous ne croyons qu'à l'impossible, et nous avons choisi pour cible le disque rouge du soleil.
quand les bureaux et les usines par le peuple sont désertés et que Paris semble en gésine d'une trop vaste humanité, alors que l'homme au rire bête et son épouse aux airs penchés croient égayer ce jour de fête parce qu'ils sont endimanchés. Mon âme, loin des folles grises, dont le tumulte est odieux, se recueille avant toute éprise de la solitude des dieux. Sur le monde fermant la porte et tisonnant mon poil éteint, je rêve à des planètes mortes comme à des paradis lointains. En voyant leurs fronts dégarnis au fait, les gens au courant les disent poètes. Leurs yeux, qui sont faits pour d'autres lumières, dans notre jour faux, clignent des paupières. Marchant de travers au milieu des places, ils vont au hasard dans la populace. Leur âme gardant la blancheur des oies, ils disent pardon lorsqu'on les coudoie. Toujours indulgents à qui les offense, on les croit déjà tombés en enfance. Ils portent des cœurs plus grands que nature. On n'a pas encore trouvé leur pointure. Nous ne sommes pas méchants, on peut l'avouer sans pause. Nous sommes de pauvres gens, ce n'est pas la même chose. Sans oser prétendre à tant que de voir la vie en rose, nous nous estimons contents avec si peu de choses. Ni les ors, ni les argents, ni les objets qu'on expose aux vitrines des marchands ne nous disent quelque chose. Mais qu'un verre de vin blanc réchauffe notre chlorose et nous allons titubants, insoucieux d'autre chose. Si j'étais gabarre ou chaland, au bout d'une corde qui grince, beau fleuve lent, je descendrais vers tes provinces. Si j'étais un noyé tranquille, je m'en irais entre deux eaux, cherchant quelque île où m'endormir dans les roseaux. Peuplier de la Caroline, je répandrais d'un geste doux mon ombre fine sur les flots plats et sans remous. Rayon de lune ou feuille morte, je voudrais, léger dansant, que tu m'emportes, voir d'autres pays en passant. Mais que suis-je, sinon poète? Autant dire un cœur plein d'ennui. Ma cigarette m'éclairant seul dans la nuit. Madrigal. Je
Je crois trouver en vous, madame, l'étrangère, qu'il nous faut éviter selon les livres saints. Et dans vos yeux trop grands que leur cerne exagère, je n'ose présumer que de vénal dessein. Mais depuis si longtemps parmi les foules j'erre, sans rencontrer un frère et pas même un cousin. En tout bien, tout honneur, je ne saurais moins faire que de vous proposer un verre sur le zinc. Acceptez sans façon, que nous connaissons d'Ève et d'Adam. Il suffit. Chère amante, je lève ma coupe en bénissant le soir qui nous unit. À défaut de l'amour et de la foi qui sauve, je vous offre ce cœur, bon compagnon d'alcôve et complice discret dans le désert d'un lit. Vous savez que le vin des anges peut seul flatter notre gosier. Au lieu d'aller à vos vendanges, asseyons-nous sur nos paniers. Vos jeux nous restent lettres mortes, votre amour nous est un affront. Fumons la pipe au seuil des portes, et vers l'azur faisons des ronds. Nous voulons vivre dans les marges, il ne faut pas nous déranger. Promenons-nous de long en large, et sifflotons des airs légers. Avec nos grands airs de batteurs d'estrade, nos yeux insolents et ce ton narquois, nous sommes, au fond, des enfants malades qui faisons les fiers sans avoir de quoi. C'est, il faut le dire, une triste chose, quand la vie est lourde à notre front là, que d'user son temps à chercher la pause pour mieux étonner les gens des subats. D'autant que, déçus en nos attitudes et sachant fort bien que nul ne nous croit, nous n'arriverons plus, malgré l'habitude, à dissimuler nos cœurs mis en croix. Chanson sentimentale. Votre rire est éclatant, comme un bel oiseau des îles. Mais de rire on perd son temps, oh ma sœur fragile. Vous savez des jeux les plus fous que celui de pigeon vol. C'est un mauvais point pour vous, oh ma sœur frivole. Vous manquez de sérieux et de vertus ménagères. Vous n'irez jamais aux cieux, oh ma sœur légère. Pourquoi ces mains dont vous ne faites qu'un usage absolument vain? Mais quelle fête quand je saisis leurs doigts divins. Pourquoi ces yeux où ne réside rien du tout, pas même l'ennui?
Mais quel suicide que de l'y perdre dans le nuit. Pourquoi ces lèvres où j'écoute tomber des mots sans intérêt? Mais quel absurde leur seul baiser me donnerait. Le rire clair, l'âme sans reproche, un regard pur comme du cristal. Elle viendra, puisque c'est fatal. Moi, je l'attends les mains dans les poches. À tout hasard, je me suis pourvu d'un stock d'amour et de prévenance, n'oubliant point qu'en cette existence, il faut compter avec l'imprévu. Tu n'auras donc, petite Vestale, qu'à t'installer un jour dans mon cœur. Il est, je crois, plus riche en couleurs que ton album de cartes postales. Depuis tant de jours il a plu. Pourtant, voilà que recommence un printemps comme on n'en voit plus. J'ai inondant tes romances. As-tu eu mes fluxions? As-tu l'hiver, saison brutale? C'est ou jamais l'occasion d'avoir l'âme sentimentale. Qu'en puis-je, traînant les pieds et mâchonnant ma cigarette, cueillir pour toi, sur les sentiers, de gros bouquets de pâquerettes. Ami aux gestes éphémères, cher petit être insoucieux, je ne veux plus d'autre chimère que l'azur calme de tes yeux. Pas besoin d'y chercher une âme, de tels objets sont superflus. Le seul bonheur que je réclame, c'est de m'y reposer, sans plus. Que m'importe l'horreur du vide, je vais plonger à tout hasard, ainsi qu'un nageur intrépide, dans le néant de ton regard. Le rêve et la vie. Comme il est loin le temps des mille et une nuits. Prends garde, mon enfant, tes marrons sont trop cuits. J'aurai, n'est-ce pas, de grands airs en sultane. Avant de te coucher, n'oublie pas ma tisane. Et puis Venise, avec le cri des gondoliers. À propos, ne t'ont pas rapporté mes souliers? Un poète m'a dit qu'il était une étoile. Ferme la porte et mets du charbon dans le poêle. Cet enfant, où s'en va-t-elle, souriant presque et pourtant triste
comme une hirondelle qui n'a pas fait le printemps? D'où vient que le vent lui laisse, en glissant dans ses cheveux, le désir d'une caresse ou le regret d'un aveu? Ô misère de misère, elle a lu trop de romans. La faute en est de semer, mais aussi, quel châtiment! Cher, les jours sont révolus de nos tendresses illusoires. Adieu, surtout n'y songe plus, je n'en parle que pour mémoire. Oui, de ton cœur j'ai fait le tour, ce fut un jeu sans importance. Tu peux reprendre ton amour, je garde mon indifférence. Confidence. Je suis un être de sang-froid, obéissant aux convenances. Pas plus méchant que l'on ne croit, et pas meilleur que l'on ne pense. Insouciant, bien qu'obstiné, je suis doux comme Robespierre, et je voudrais guillotiner ceux dont la tête m'exaspère. Car, dans ce monde, j'ai souffert, plus que la chose n'est permise. Des gens grossiers, des mots amers et de l'éternelle bêtise. Aussi bien, je me sens à bout. Oh, s'en aller, le cœur allègre, tailler des flûtes de bambou dans les pays où sont les nègres. Vois-tu, c'était trop beau, ma pauvre âme, vois-tu. Pourtant, et tout d'abord, la volonté fut bonne. Mais nous n'étions pas faits pour jouer la vertu, et nous avons laissé tomber notre couronne. Que dirais-je de plus, ma pauvre âme? Dirais-je qu'on peut toujours recommencer le même effort? Les pieds de tant de gens salissent notre neige, qu'il faut se résigner. Son éclat est bien mort. Que dirais-je de plus, pauvre âme? Que dirais-je? Promenade. Eh, jeune homme distingué, nourrisson des belles lettres, ne va pas te fatiguer à chercher ta raison d'être. C'est assez, ressasser de bêtises dans ta tête. Descends plutôt au bord des quais, fumer ta cigarette. Vois d'abord comme il fait noir ce soir, tout le long des bateaux lavoirs. Vois comme il ferait bon sous les arches des ponts pour un cœur vagabond qui n'avait plus d'histoire. La nuit d'été, sur la cité, la Seine sans bateau-mouche, le petit clapotis du courant contre les bains-douches, le tout sous la clarté stellaire. Pareil spectacle est bien fait pour te plaire. Et puis voici
l'île Saint-Louis, la plus tranquille, la plus déserte de toutes les îles, sans Robinson, sans Vendredi. Vaisseau manqué, jamais parti vers les Antilles. Faisons le tour, et reconnais ton âme sœur, car elle garde avec amour, au fond du cœur, les cris d'adieu des remorqueurs. Allons, bon jeune homme, va-t'en, pour un instant, puisque ta journée est finie, donne corps à tes sentiments sous la voûte du firmament. Demain, faudra gagner ta vie. Épitaphe. Un peu plus tôt, un peu plus tard, lorsque viendra mon tour, un soir, ami, au moment du départ, en cœur agitez vos mouchoirs. Un peu plus tard, un peu plus tôt, puisqu'il faut en passer par là, vous mettrez sur mon écriteau encore un fou qui s'en alla.